Hi, vawizan tieng Pathienin hun ṭha, hun lawmum a mi pek a. Hun sawt taka inthawka chanchin ei hriet a ta. Kei a bik takin hi, vawizan ei program siem Tlangval Alfred Faihriem le an coach pa James Sinbun, Lalremruot le an ruolnu hi lai inthawka fe po kha. Vawizan family-in bu fakpuina program hang siem ei tiu ti leiin kei kan family-in kan rawt a nih a. Amiruokchu hi, keini khawm, buoina neu neu insung tieng kan nei lei, kan hung vawng thei naw in mi hriet thiem dingin kan hei ngen a. Vawizan nia ei infielna hi family tak tak ding ei tih. Oi, mistri. Oi, mistri. काम बंद कर दो अभी। 10 मिनट। Bik takin, family-a khawm ka nu hin, khawmuol ka hriet inthawka, bik takin, ruol ṭha taka nei, bik takin hi, Alfred-a pi hi a nih a. Chuleiin chun, nunu ruol ṭha tak a nih a. A tia ka, Janet le Vasti in chuong chun. A ruol hrel ni loin, kei khawmin, bik takin eini hnam sunga EM ei ni bia. A hmasa hung lawm lut ding hi ka nih a, amiruokchu kei khawm program dang dang ei hmun danga ka um a. Chu ka um hmun dang tieng ka fe pei a, Delhi ka fe a, zani hmasak lai ka hung a. Chuleiin chun, program pui tulu ni naw khawm a. Tulai taka ding chun hi ei khuoa dingin, eini khawm hming hmingin Faihriem le a ruolhai chu bu fakpuina, nu le pa le, hi balen hung hai sien la tiin, hi insung tienga bik takin ka pate iengkim hriet a, Pu Venga Ralsun, hi ko hi a, iengkim insunga inthawka kawng iengkima mi hrepuitu a nih a. Chu khela hi, keini chu, bai bai kan inti a, hi ka ruolpa Pu Dovung hi lai vawizan ni ei bu fakna dinghai ṭawngṭaina mi nei pek dingin kan hei fiel a. Chuleiin chun, insung taka, a ni lai zingin hi vawisun ni hin Hmar, a fehai po bik takin tuhin, Alfred Faihriem, kei tienga inthawka hi bu fak hmain chawimawina hi thilpek ka nuom leiin, chu chu lo khawm a sang ka ta. A tam mei thei naw hma tangka tlawmte hi, hi lan te ding a la. An coach bik takin, player lo thiem hle lang coach bo chun iengkhawm hlawtlingna ei chang thei naw. Chuleiin chun, hriet lo kar takin national level champion hung la theitu le, national player siem theitu chu an coach pa a ni leiin, an coach pa khawm ei lawm hle a nih ti inentirnan hi ei. Tlangval Remruot. Hi panga kan lo, ama chunga hin an support a nih ti ei hriet leiin, chuleiin chun vawizan ni hin an nu le pa dinga ei ri rung a na, a pa hmasan mi hung pek sien la Pu Venga in, a pa khawm ama zara naupan hieng ang national champion hung lak thei a nih ti ei hriet leiin. A nu khawm ei hei tina, amiruokchu a nu len, a nu aiin vawizan chu a nu len mi hung pek lem el sien la. Pu Tuopungin. Ei hei thaw hi, thaw tul naw amiruokchu ei hei thaw ni la. President tlangval Alfred khawm ni sien la, James khawm ni sien la. Min ieng MMA an tiin, iem a ni ti khawm hre naw tam tak an um a. Chuleiin chun eini khawmin ei van hnik bek bek naw chu eini lai lo um naw lei khan. Amiruokchu a ruk takin an lo, ei an hriet tawmin. U Lal le Pu Joseph hai chun an lo hriet lal thei pain. Ei an hriet tawmin an hung a. Chuong chu ka hriet khawm chu James chu ni loin, kan venga ka pu, Pu Lama'n mi phone a. Remruothai khan thil an fe ding a nih. Chuleiin chun i thei ang ang lo ṭhang ve ding a nih tia. Chuong chu in an hung a, an T-shirt khawm an mi pek a. Chuleiin chun an fe ding tawng khawm ka thei ang chun hma ka lo lakpui ve a. Chu chu a tawpna ni loin, ei fe khan hlawtlingna ropui tak ei hung dong leiin national level-a. Chuleiin chun tlangval Alfred khawm ka fiel sa nuom che chu hlawtlingna mihriemin ei hung chang pha phatin chapona hin ei lungrila hin um hlak a. Chuleiin chun kha hlawtlingna kha hi neka ropui lema hlawtling thei dingin lungrila challenge in pe la ti chu vawizan ni hin ka hung fiel che ni sien la. Hieng angin hela ei va hlawtling hin ei lawm a nih. Amiruokchu kha lawmna kha a neka ropui ni ti ei hriet lai zingin kei i pa hin kei khawmin ka zuk fiel nawn nawk che ni sien la. Kawng iengkima hi sports inhnikna kawng hin. Hmu a, chun lawmhai lawmpui a. I ṭaphai khawm a ṭappui thei a. Chuong ang chun mihai ditsakna hang siem vawizan khawmin ropui ka ti khawp el a. Ka tarpuhai ni bawk a, nangni aiawin a chunga lawmthu kan hril ni nawk sien la. Hi tlangval Joseph an tia tlangval ding ka sawn ta.